Нохчийчуьра схьаваьллачу Австрин вахархочо Бек Мартин, Анзор цӀарца вевзаш ву иза, «Свободный» олучу украинерчу телеканална дийцина Акуева Амина муха йийра. Цу стага иштта тоьшаллаш до Осмаев Адамна а, Украинин Радан депутат хиллачу Мосийчук Игорьна а тӀелатар даран хьокъехь. И ша йолу заказ Нохчийчуьрий, Россерий хьаюкх, по всей Европе ю, и хӀумма яц и видео кхий, хьалагучуьра йолуш шорта ю уьш. Массерий голосовойш йолуш хьаэхийтина кхий, хьагучуьра йолуш кхий запись ю цигахь шорта. Именно Нохчийчуьра хьаеш ю-кх и заказаш. Европе йина ца Ӏаш, Турцера, ца Турцера шорта нах бу-кх цара лоьхуш, байа гӀерташ, тӀаьхьабевлла лелаш тхуна. Вайгахь йолу информаци полностью потихоньку хьагучуйоккхур ю-кх шуна. Нагахь санна Ӏожалла, суна Дала сабар лахь. Цу стага ша мескара эвлара а ву, Ичкерин ницкъаллин структурашкахь болх бина а ву бохуш дуьйцу. Интервьюн кӀелахь яздинчуьнца а догӀуш, 2008-чу шарахь дуьйна Бек Мартин болх беш хилла Австрин леррина сервисийн белхахошца цхьаьна. 10 сов шарахь Европехь а, Туркойчохь а, кхечу пачхьалкхашкахь а мехах цхьацца тӀелетарш дар а, нах байар хьокъехь дехарш схьаоьцуш хилла цо. Соьлжа-ГӀаларчу аэропортан реконструкци еш белхаш барехула тендер дӀахьур ю тӀебогӀучу зазадоккху-беттан 6-чу дийнахь. Цунах хаам бина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Цо дийцарехь, проект кхочушъян хьажор ду 16 миллиард сом. Соьлжа-ГӀаларчу аэропортехь йийр ю керла автовокзал а, 45 метр шуьйра а, 3200 метр еха а йолу кеманаш гӀуьтту а, охьаховшу а аса а, кхин йолу объекташ а. Оьрсийчоьнан Конституцина тӀехь хийцамаш барехула белхан тобано хьалхататтар дина, хиллачу президенташна тӀе ца кховдар тӀечӀагӀдан деза Конституцехь аьлла. Цунах лаьцна белхан тобанан кхеташонехь хаам бина цуьнан гӀантдех цхьаъ волчу Крашенинников Павела. Оьрсийчоьнан президентан даржехь хиллачу нахана кхин а гарантеш яла мегаш ю федералан низамашца билгалйохур йолу.